Kristu vdùng taq shóngshø̀ng we vnvm vchvng rìe. Dvtan kàru cv́n shàì lùng mvme shvlá nár vdùá mì pàwálv́m wa nìnø November shvlá gø December shvlá gø vgwáshìlv́m angpv̀npv̀n vl mvdv̀mø nø rá January tiq nøngshvr tiq shvlá taq rá ngà chø̀mmè nvrø̀m ngé vdu nø ang svng yv́ng rà kè wedø wa mvlon bǿngá. Iwe dèní kèní vrá tiqkvt pv̀nglv́m wàí dèní nø Dvtan kàru 14 tot 6 ciq kèní 13 ciq tvrà wedø shø̀nlv́m íe. Yayv́ng shø̀nò we nø muqlàng dvzv́r, muqlàng rvwè rám vlang we dang shø̀nò rvt nø døngkòng lap yv́ng nø muqlàng dvzv́r vlang we hang wedø dvcv́ng ngò we íe. Dvtan kàru 14 tot 6 ciq kèní 13 ciq høq nø muqlàng rvwè rám vlang we muqlàng dvzv́r shø̀ngshv́ng vshø̀m gǿ nvng angmaqí dvshá ngò we kàrì dang shø̀nòe. Wervt nø yayv́ng pv̀nglv́m wàí ngàí 6 ciq røng daq ngòe. Muqlàng dvzv́r shø̀ngshv́ng tiq gǿ nø rvgaq tø̀mø vl we vsvng dvcì vrv̀m nvng dvgø̀ng vrv̀m kà angpv̀n vrv̀m nvng bashà mvdò vrv̀m shvngbe svng gø dvshvnglv́m dvpvt dvciq lvpat dvbùshv̀ngkà tiq lùng lá ngò taq sórí muqlàng rvwè rám mø vlang we ngàí yv̀ngòe wa dvzv́r Yohaní wedø vrū yv̀ng. Yalùng nø 6 ciq kèní 13 ciq høq nø muqlàng rvwè rám mø vlang we muqlàng dvzv́r shø̀ngshv́ng vshø̀m gǿ nvng angmaqí dvshá ngò we kàrì dang ceng we mvshǿl íe. Dvtan kàru 14 tot 1 yv́ng kèní 5 ciq taq muqlàng taq lap mø Zion mvrol yv́ng vyv̀ng cèrep da nø ang nvng tiqdø nø svng 144000 vl we shø̀ngrán Yohaní yv̀ng yà ngà mvzá akvt nø muqlàng rvwè rám vlang we muqlàng dvzv́r vshø̀m gǿ dang shø̀nòe. Yalùng nø 8 tot 13 ciq taq shø̀nò we muqlàng dvzv́r dòdí mø̀nò we muqlàng dvzv́r mvzá vrá shø̀ngshv́ng dvgá vshø̀m gǿ svng tvnúò we kà íe. Muqlàng rvwè rám vlang nø dvciq lvpat dvbùshv̀ngkà lá ngò e wa kà nø yaciq taq shø̀nò we dvciq lvpat dvbùshv̀ngkà dang vsvng rì yv̀ng pv̀npv̀n shø̀nò we vle. Vsvng tiqmaqí nø nøngmaqí dvshá ngì we dvbùshv̀ngkà mvdv̀mø dvgá dvbùshv̀ngkà tiq pv̀n svng wàe wa nø wedø pø̄nò we vle. Vrá tiqmaqí nø yalùng nø dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng vdùng taq Yoda vsvngrì nøt vwvngshì rarì dvshvng lú ngò we dvbùshv̀ngkà svng wàe wa nø yadø ang pv̀npv̀n pø̄nò we vl nìgø dvbùshv̀ngkà wa lùng nø tiq lùng wa vle. Yalùng nø Marko kàru 16 tot 15 ciq kèní 16 ciq vdùng taq namaq nø mungdø̀ng tvng svng èdìnøng nø vsvng dvcì í dv́ngte svng dvbùshv̀ngkà dèshvngnøng kv́m nø tìløpløpshì ra gǿí nø dvciq lvpat gønshaq lónlv́m íe. Mvkv́m gǿí nø kàngé we lónlv́m íe. Wa we dvbùshv̀ngkà yalùng svng ni wa we íe. Dvbùshv̀ngkà nø kv́mrì dvpvt nø dvbùshv̀ngkà í we nø dvciq lvpat gønshaq lónlv́m. Wekvt nø mvkv́mrì nø kàngé we lónlv́m dvbùshv̀ngkà taq nà báe. Wervt nø dvbùshv̀ngkà nø kv́mrì nø dvciq lvpat gønshaq lónlv́m, mvkv́mrì nø kàngé we lónlv́m wa we dvbùshv̀ngkà nø kadvgvp gø màleng kadvgvp gø dèng we mùngkà í rvt nø shvwe mø̀íni shv̀ngkà í rvt nø dvciq lvpat dvbùshv̀ngkà wa nø tø̄ lùng íe. Dvgá tiq pv̀n svng mvwá wa lùng nø torøng bǿngà we, toshø̀n bǿngà we, Marko kàru 16 tot 15 ciq kèní 16 ciq vdùng shø̀n ò we nø yalùng svng wa we íe. Kv́m vsvng rìí nø dvciq lvpat gønshaq lónlv́m, mvkv́mrì svng nø gvrayí kàngélv́m wa lùng nø kadvciq taq gø màleng dø dèng we shv̀ngkà í we svng dvta nò we kà íe, nvmvjvng rìe. Dvciq lvpat dvbùshv̀ngkà wa dang vsvng rìí pǿ nò we, pǿn màbung we vshø̀m pv̀n v̄le. Nvmlat mvdò wa nìnø dvgáni dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng vdùng nøt vwvngshì ra we Yoda vsvngrì 144000 gǿí dvshvng lú ngò we dvbùshv̀ngkà svng tvnúòe wa nø pǿ nò we tiqmaq v̄le. Inìgø yalùng nø í màdú. Vrá vní mvdò wa mvdòí nø 1800 mvzuq nøng dvgvp Inglik mung taq John Wesley tø̄shì pèí pvlacè dang nøt vshv́rshì nø shatlv́m yv́ng shøl yà ngà yv́ng kèní Inglik vsvngrì gvzá nøt vshat yà ngì. Nøt vshat taq sórí Inglik vsvngrìí nø mung dø̀ng tang svng mùnggàng gǿ mò dø sasvnà dvzvr yà ngà. Vrá we mèpvng American mung taq gø wedø nøt dvshatshú vsvng kaq svng pvlacè dang nøt vshv́rshì dvzvr yv́ng shølshú nø Jonathan Edwards wa we tiq pè gø bong yà ngì. Wekvt nø vní gǿ wa gǿ nø Charles Finney wa gǿ ní gø American mung taq nøt vshat dvzá rò nø 1800 mvzuq nøng, 1900 mvzuq nøng ìdung taq nø American mung í gø dvbùshv̀ngkà nø sasvnà mùnggàng køp svng dvzá rò we í dvshvng yà ngà. Yalùng svng mv̀ng wa dùe wa nø dvdá mò we v̄le. Muqlàng rvwè ram vlang we muqlàng dvzv́r vshø̀m gǿ nø toshø̀n bǿngà dø English mung taq vsvngrì kaq nøt dvshat yàng yv́ng shølshú wáshì yàng pè John Wesley nvng American mung taq nøt dvshat shú wáshì yàng we Jonathan Edwards nvng Charles Finney ya vshø̀m gǿí gvray mùngkà dvshá ngò nø nøt mvléngshì kvt kèní nø gvray kàngé lùng lónlv́m í we dang nøt dvshat we ya vshø̀m gǿ dang Yohaní shø̀ngrv́n yv̀ng yà ngà lùng kaq wàe wa nø pø̄ nòe. Í gø í vdùe. Dèdá mò nìnø inìgø toshø̀n bǿngà dø tiqdvchá mung dø̀ng tang svng English mung í gø American mung í gø sasvnà dvzá rò nø mùnggàng gǿ mò høq gvray mùngkà dvshvng lú ngò dang shø̀ngrv́n Yohan svng dvtan yà ngà lùng í vdùe wa nø dvdvmlv́m v̄le. Wervt nø ya vshø̀m lùng nø svng tvnúò we kà í we dvzv́r Yohaní shø̀ngrv́n taq yv̀ng yà ngà lùng íe. Yarìí toshø̀n bǿngà dø tiqdvchá nø English mung rìí dvbùshv̀ngkà dvshá ngò nø we mèpvng nø American mung rìí shvngø̀mré rìí sasvnà mùnggàng køp svng dvzá rò weí mung dø̀ng tang svng dvbùshv̀ngkà í gǿm dvzv́r lú ngò dang shø̀ngrv́n Yohaní yv̀ng yà ngà lùng svng tvnúò we kà í we dvciq lvpat dvbùshv̀ngkà wa kà nø shø̀n ò we íe wa vsvng mvméí wedø daq ngòe yalùng nø vdùe wvng ngàí nø dvdvmòe. Vrá yayv́ng torø bǿshà ciq taq svmaqcè mvjø̀m mvyà í dø vrūshì yà ngì lùng nø muqlàng dvzv́r shø̀ngshv́ng tiq gǿ nø rvgaq tø̀mø vl we vsvng rì svng gø wa, svng gø wa lùng nø lú ràe we lùng nø màdù í we, rvgaq tø̀mø vl vsvng rì nø vbì mvdò pv̀ng yv́ng shø̀ nø tiq nø dvcì vrv̀m nvng dvgø̀ng vrv̀m, vní nø dvgø̀ng vrv̀m, vshø̀m nø kà angpv̀n vrv̀m, vbì nø bashà mvdò vrv̀m shvngbe svng í mùnggàng køp taq vl we svng dvcì í dv́ngte svng dvshvnglv́m mùngkà yalùng nø dvciq lvpat dvbùshv̀ngkà wa tø̄ò lùng nø toshø̀n bǿngà dø tiqdvchá kadvciq taq gø màleng dø kv́m vsvng rì kaq nø gønshaq dvtot lon dvzv́rlv́m mvkv́m rì svng nø kà ngelv́m wa lùng nø shv̀ngkà yalùng nø kadvgvp gø màleng we shv̀ngkà í rvt nø wedø dvciq lvpat dvbùshv̀ngkà wa nø shø̀nò we íe. Muqlàng dvzv́r, muqlàng rvwè ram vlang lùng nø mùnggàng køp svng shá dvzv́rlv́m dvpvt íe. Muqlàng rvwè ram nø mùnggàng shvngbe yv́ngshì zàng í dø tiqdvchá dvbùshv̀ngkà yalùng nø mùnggàng gǿ mò dø dvshvnglv́m lùng shø̀ngran Yohaní yv̀ng yà ngà lùng svng wa we íe. Akvt nø rá shvngøt ciq svng yv̀nglv́m waí shvngøt ciq røng dakngòe. Ang nø shaqmèí vkiq nø gvray kaq vpǿ cèrènøng nø, cèrènøng nø ang dvgòng svng shèrèngnøng pàwálv́m wani angí kà ngelv́m rvtø̀ tuq ráì muqlàng rvgaq nvng nvmuk dvra nvng tìwàng tìbor angkérì pv́nshú pè gvray kaq ènoqnøng wae wa shø̀ nø yayv́ng shaqmèí vkiq we nø mùnggàng vsvng shvngbeí tá lónlv́m dvpvt muqlàng dvzv́r yagø nø shaqmèí vkiq we shø̀ nòe. Yayv́ng shø̀ nò lùng nø tó Màko kàru 16 tot 16 ciq taq shø̀n bøa dø tiqchá mvkv́m rì svng nø kà ngelv́m íe wa shø̀ nò dø tiqchá yayv́ng gø kà ngelv́m rvtø̀ tuq ráì wa nø muqlàng dvzarì vrèng we. Dèní lá Kristu rvcv́ng cèrì nø shvngø̀mré gø í, shvngø̀mré í nìgø American mung, English mung kà yv́ng màyv́ng í nìgø kv́mnøt tvrà taq nø gvzá vyǿmv̀mshà. Gvray mungkà svng mvkv́m, kv́m we vsvng gø kv́mnøt nø gvzá vyǿmv̀mshà rvt nø gvray kà nge lùng nø werì dvpvt vgám dvtu we kà íe. Nøngmaq Rvwàng rì gø kv́mnøt dang nø gvzá vnønv̀mshà, gvray svng màshvrengì, gvray kà mvtá bøshà. Kàng Yesuí dvbùshv̀ngkà Yohan kàru 13 tot 34 ciq kèní 35 ciq taq namaq nø tiq gǿ nø tiq gǿ nàshùngkenøng wvng dvkv́mkà angshv́r tiq lùng ngàí namaq svng zí ráìe. Ngàí namaq svng shùngì dø namaq gø tiq gǿ nø tiq gǿ nàshùngkenøng. Namaq tiq gǿ nø tiq gǿ nàshùngkenøng we yalùng taqkèní namaq nø ngà coqcv́n èínøng we svng shvngbeí shá bǿòe. Wakà svng Rvwàng rìí nø mvtá bøshà. Wervt nø gvray kà nge lùng nø wedø tuq daqì kù íe. Namaq tiq gǿ nø tiq gǿ nàshùngkenøng wakà nø Yesuò dvkv́mkà íe, dvkv́mkà angshv́r ngàí namaq svng zí ráìe wa nø kàng Yesu shø̀n yà ngà. Wekvt nø namaq tiq gǿ nø tiq gǿ nàshùngnøng we yalùng taqkèní vsvng shvngbeí namaq nø ngàò coqcv́n cèínøng we shá bǿòe. Wakà svng gø mvtá bǿshà nø nøngmaq shvngø̀mré vdùng taq màrv́m màráì lùng rvt nø vkàng Yesu bø̀ng shvyǿm bǿshà. Wervt nø kà nge lùng nø tuq daqe, tuq yòl ráì wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá dèní lá bø̀n we dvjàì yv̀ng lú ngò nø gvray kà nge lùng tuq daqì we íe. Covid yoga tuq ráì lùng gø gvray kà nge lùng tiq pv̀n íe. Wekvt nø Mungdv̀n vdùngø, mèn mungdv̀n vdùngø, zí vròng wa nø mvzv̀n vcvtlv́m bóngá mì. Vkvt nø Rvwàng dì daq gø wedø shvwìshà yǿkélv́m, wedø bong lúngì lúng nø, yalúng nø gvray kàngé lúng íe. Wervt nø nøngmaq Rvwàng rvcv́ngcèrì mvsólshàì kvt kèní nø, nøt mvléngshàì kvt kèní nø, gvrayí rv̀ngdì gvzá vlíshì dø kàì ngé daqìe. Mùnggàng dí ngí wedø dvshàlv́m vhø̄ mì lùng gø, Covid yoga rvt vhø̄ mì lùng gø, mùnggàng vsvng shvngbe nø kv́mnøt tvrà taq yóm daqì rvt nø, gvray kàngé lùng, gvrayí dvshat we wedø vhø̄m vmshà kàìe. We mvdv̀mø nø tiqmúng nø tiqmúng gø vjángshì we gvzá vl lúngì. Yalùng gø mùnggàng vsvng nø gvray kà mvtá dø, vsvng kà wa tá rvt nø íe. We mvdv̀mø nø Epesu shvrì kàru 4 tot 3 ciq taq vrv́m vrá we cv̀nhø ngí nà dønshìnøng nø, shànshér pvlacèí zí daq we tiqnøt tiqmvyùng wáshìlv́m lùng svng màshvmv́nglv́m dèzaqshìnøng wá shø̀n yà ngà kà vrv́m vrálv́m shànshér pvlacèí zí daqì lùng svng gø mvtá bøshà. Wervt nø shànshér pvlacè svng nø Rvwàng rvcv́ngcèrì shvngbe vle bøshà. Wervt nø nøngmaq shvngbe nø nøt pv́n vshvt nø nøt lengshì ràì mø̀í ni gvray kàngé lùng tuq daqe wa nø gvray ang kàngélv́m rvtø̀ tuq ráì wa muqlàng dvzárì wedø dvshà ngò lùng nø nøngmaq svng gø dvshat we kà íe. Wervt nø nøngmaq gø gvzá nøt lengshì ràe nvmvchvng rìe. Vrá tiq mvtú wa mvtú nø yalùng nø mvkv́m vsvng rì kaq gø dvgá noqngø̀m tvrà rì shvngbe kaq svng gaq gv́m dvtu we kà í we nø yayv́ng mèpvng yǿ taq shø̀ nø muqlàng rvgaq nvng nvmuk dvrá nvng tìwàng tìbor angkérì pv́nshú pè gvray kaq ènoqnøng wa kà nø dvgá noqngø̀m tvrà rì svng, Bukda noqngø̀m tvrà, Hindu noqngø̀m tvrà, we mvdv̀mø nø Islam noqngø̀m tvrà svng dvshat we kà íe. Islam noqngø̀m tvrà nø angmaq gø gvray svng noqshì we lø í ni angmaq gvray nø Allah lvtø̄ò ni wa svng tiqmaqí nø damø í we Islam vsvng rìí noqò we Allah gø nø gvray mø̀í. Gvray nø Hebrew kàí Yahweh, Yehowa tø̄ò pè ang tiq gǿ wa íe. Yahweh wa kà nø kárvgvp ínìgø Yehowa svng tvnúò kà í we màleng. Islam bàdàrìí Allah wa tø̄ò pè nø gvray mø̀í. Islam bàdà yv́ng kèní vwv́ngshì nø Kristu rvcv́ngcè washì ráì rì shvngbeí Allah nø Yehowa gvray mø̀í dvgá tiq gǿ íe. Mvshàm tiq gǿ svng noqòe wa nø shø̀n yà ngà. Welùng dø tiqdvchá yayv́ng shø̀ nò lùng nø muqlàng rvgaq pv́n pè vsvng pv́n pè svng mùnggàng vsvng rìí nø noq rà ke mvshàm tiq rì svng noqò lùng nø gvray pvttot mvwv̀mshì we rvt nø werì shvngbe svzvng nø gvrayí kàngé daqòe wa shø̀ nò we kà íe. Wervt nø mvnoqshì rì gø pá bàdà svng mvnoqshì rì gø lotshì mvlonshì. Dvzv́r Poloí Roma kàru 1 tot 19 ciq kèní 20 taq shø̀n yà ngà dø tiqdvchá gvray vl we nø angò laq mùrìí dèdè tvta nò rvt nø gvray mvshá ngò gvray màvl wa kagǿ gø vzvtshì mvlonshì wa yàngì kà dø tiqdvchá shø̀ nò íe. Wervt nø Shvgòn Zàywà 19 tot 1 ciq taq gvray angø̀r dvgòng nø muqlàng rìí dvshà ngòe, ang wur laq mùrì gø vháng shvlap mì dvta nòe wa kà dø tiqdvchá gvray vl we nø nøngmaqí yàngì we mùnggàng vl lùng taq kèní gvray vl we nø mvnoq mvkv́mshì rìí gø shá vdùe. Gvray nø vl we muqlàng chv̀ngdv́ng rv̄m pà nò lùng, shvlá vnv̀m pv̀n yà ngà lùng, kurnip pv̀n yà ngà lùng, shìgùng vkong kvroq nvmuk dvrá pv̀n yà ngà lùng shvngbeí dvta nòe. Pv́nshú màvl kvt kèní nø mùnggàng gaq vl màshvla. Muqlàng gaq vl màshvla. Wervt nø mùnggàng vsvng rì nø gvray mvshá ngò wa vzvtshì màshvla wa nø dvzv́r Polo í shø̀n yà ngà dø tiqdvchá. Nøngmaqí noq rà pè nø muqlàng rvgaq nvng, nvmuk dvra nvng, tìwàng tìbor angkérì, pv́nshú pè mv̀ng íe. Ang svng mv̀ng noq ràe, mvshv̀m tiqrì svng noqì lùng nø màdu. Gukdaqrì gø, koqkv́mcè pè, Gotamaq svng noqò lùng gø. Yalùng nø vléò we íe gvray mvwv́mshì, webv̀nlì wàì rvt nø. Dvgá pv̀n svng noqshìrì shvngbe, Hindu bada svng noqshìrì shvngbe, Miwa kv́m we, Taoism svng noqshìrì shvngbe nø, gvray mvwv́mshì we gvray shv̀mná høp dvzá rò we í rvt nø. Yadang vgvm dvtu kà nø muqlàng rvwè ram vlang we muqlàng dvzá rì wedø. Rvgaq muqlàng rvwè vlang nø mùnggàng køp svng dvshvng yà ngà. Lùng nø yalùng svng tvnu we kà íe nvmchvng rìe. Yakà nø dvzv́r 14 tot taq, Polo nvng Barnaba ní Listra mvrèng svng dìá mì ke, gv̀l daqà ní kèní hí vze nø tvrà pvttot mvdi dvr dìgǿ svng dvbá nò lùng rvt nø, o gvray nø nøngmaq yv́ng svng tuq daq íe wa nø, angní svng vngv́n noqlv́m wà lúngà. Dvzv́r Polo svng nø, dvmø̀ chv̀ng zòng wa tø̄ ang nø kàshø̀n lìgòng í rvt nø. Wekvt nø Barnaba svng nø, Zeus wa, Zeus nø muqlàng dvmø̀. Vháng rvm dvmø̀ svng wa we íe. Wekvt nø, Herma nø, dvmø̀ chv̀ng zòng wa tø̄ nø noqlv́m wà lúngà kvt. Dvzv́r Polo í, namaq nvng, namaq mv̀ng nø yadø vshø̀ng màshø̀ng í rì taqkèní rv́lshì nø, muqlàng rvgaq nvng, nvmuk dvra nvng, vdùng rv́m mvvl rì, dv́ngte svng pv́n yà ngà we cónshì pè gvray kaq vwv́ngshìlv́m rvt, nøngmaqí namaq svng dvbùshv̀ngkà dvshvngvtshà we íe wa, dvzv́r Polo í shø̀n yà ngà kà í dv̀ng wa, muqlàng dvzv́r yà gǿí gø shø̀nò we kà íe. Akvt nø vshvt ciq røng dà ngòe. Vrá muqlàng dvzv́r vní gǿ wa gǿí vlang sórí cv̀natnà nø vsvng dvcì í dv́ngte svng ang mvmv́ng mvshèr bv̀nlì kèní mvp nøt nø aq dvzá rò mè. Babilon wamà gvdø̀ng nø vrø̀má mì, vrø̀má mì wae wa shø̀nòe. Yaciq nø vsvng tiqmaqí, yadø le ngòe, mvmv́ng mvshèr we wàlv́m mvhaq nø aq dvzá rò we Babilon. Ma vrá nø gvray shv̀mná høp dvzá rò we mvmv́ng mvshèr we Babilon wamà nø vrø̀má mì, vrø̀má mì wa ní kvtkvt shø̀nò lùng nø, jø̀ngjǿng ní wedø bø̀n daqe, jø̀ngjǿng ní wedø bø̀n daqe. Wa wa dø shø̀nò we mø̀í wa shá dvzv́r we kà í we. Vrø̀má mì, vrø̀má mì wedø, vrø̀má mì, vrø̀má mì wa ní kvtkvt wedø vníò we kà íe, nvmvchv̀ng rìe. Babilon wamà nø BC 2003 yanøng dvgvp akvt tø̄ò we vsvng dvcì rì shvzøng yà ngà we wamà í yàngì. Babilon wamà nø wenìlá taqò mùnggàng nàingàn yé dang taq gø noqngø̀m tvrà taq gø mùnggàng shvngbeò wamà gvdø̀ng í yàngì nø vtv́ngshaq bø̀ngshv̀ng we, vtv́ngshaq dvgòng vl we wamà í yàngì. Vdvtutshú Yeremiaí, Yeremia kàru 51 tot 7 ciq taq Babilon dang yadø shø̀n yàngà. Babilon nø Yehowa wur taqò shégwèn í we mungdø̀ng tvng kaq vrùké dvzá ròe wa shø̀n yàngì. Yehowa wur taqò shégwèn íe wa kà nø Babilon svng nø gvrayí lv́nglv́m dvpvt vdá mvgàm nø vháng vlon dvzvr yà ngà lùng svng wa we íe. Wedø gvrayí shvmv́n dvgø ngò nø vdá mvgàm lú ngì kvt nø mung dø̀ngtvng mungàng køp svng màshvla lù ngì vcaq dvzá rò lù we wá màí yà ngì rvt nø mungàng køp svng vrùké dvzá ròe. Wervt nø gvray gvsvng í kà ngé lv́m íe wa nø shø̀n yà ngà. Wervt nø Esaya 21 tot 9 ciq taq gø Esaya í gø Babilon nø vtongá mì, Babilon nø vtongá mì wa to muqlàng dvzá rì, Babilon nø rø̀má mì, Babilon nø rø̀má mì wa ní kvtkvt shø̀n ò dø tiqdvchá Esaya í gø wedø shø̀n yà ngà. Esaya kàru 13 tot 20 ciq taq, 20 ciq kèní 22 dung taq Babilon nø káng bǿòe, shø̀rshǿr v̄me. Arab vsvng rì gø weyv́ng we wamà í yàng zàng taq nø shvyat mvkop shvlung. Wezàng nø vpú rì, zømwàng dv̀ngchè rì, vzèng lv́mrà, werì wa vpvng we shvrà í lúnge wa, Esaya í kà dvtot yà ngà dø tiqdvchá mèpvng Babilon wamà svng nø Persia koqkvm Siru í tø̄ lò nø weyv́ng kèní nø Babilon nø vrø̀m yà ngì. Wezàng taq nø jø̀ngjǿng Arab vsvng rì gø wezàng taq nø Babilon ang shá í yà ngì zàng taq nø rvshá rì v̄le, vshì rì v̄le wa svre weí zúng gø mvkopshì. Vyv̀ng ré mò rì gø, dv̀ngchè ré mò rì gø, wezàng taq nø mvré mò dø gvzá vyáshì høq shvngbe vrø̀m yà ngì. Yalòng nø Yeremia í shø̀n yà ngà dø tiqdvchá vsvng dvcì rì nø angò bèmtì nø í vrùké bǿà rvt akvt nø dvrū vpoá mì wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá gvrayí kà ngéò lùng rvt nø angmaq nø vdá mvgàm lùng svng wa nøt tø̀mshì, angmaq nø jórnònggùn vl lùng svng wa nøt vdǿnshì weí shvrv́ng mvrà bǿà rvt nø Babilon vsvng rì nø nø̀í vrùké bǿà, nø̀í vrùkéò lùng nø gø̀í nø pá gø mvdø mò dø shvla màshvla we wa mvsháò pà dø dvchá wedø í yà ngì rvt nø Babilon nø gvrayí kà ngéò nø yayv́ng shø̀n ò tiqdvchá vrø̀má mì, vtongá mì, vtongá mì wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá vtong yà ngì lùng shø̀n ò we íe. Pàwálv́m Babilon ya shø̀n ò má wa nìnø mvdø̀ng nø shànshér kàru kàgvp angshv́r kàru taq Roma mungdàn svng, Roma wamà, Roma mungdàn shvngbe svng tvnúò we mvshv́l pvrá nø wedø Babilon bø̀n yà ngì lùng taq kèní Roma mung gø wedø mvgvm we wàò rvt nø Babilon wa nø tø̄ yà ngà. Tete nø shø̀ngrv́n tvtan kàru taq Babilon wa kà nø Roma mungdàn svng tvnúò kà íe. Roma mung nø gvray yòng ngv̀nshà í yà ngì. Kristu rvcv́ng cèrì kaq vréshì nø shatnò vré dvkiò we mungdàn í yà ngì rvt nø ya Roma wamà nvng Roma mungdàn shvngbe svng nø tvtan kàru taq nø Babilon mvgvm we wamà, gvray shv̀mná høp dvzá rò we wamà, wakù wedø tø̄ yà ngà. Wervt nø Babilon wa kà nø tvtan kàru taq lá ngò we kà nø mvdø̀ng nø Roma wamà nvng Roma mungdàn svng tvnúò we kà íe. Akvt nø 9 ciq kèní 10 ciq røng daq ngòe. Muqlàng dvzv́r vshø̀m gǿ wa gǿí mèpvng cv̀natnà nø shaqmèí yadø vkìe. Zø̀mnaq go nvng anghang svng noqò nø mørdaq taq gø wur taq gø mvshǿr pvrá dvcaqshì we ang mvshv́lpvra dvcaqshì we kagǿ ínìgø Gvray høpnøt gwen taq Gvray høpnøt nø vmuq lùng aqrà lùnge. Vrá angmaq svng nø shànshér we muqlàng dvzv́rrì nvng vyv̀ngcè mørdv̀ngø gàn vshú we svmi dvshá dvki wàlv́m í lùnge. Wa shø̀n yà ngà, wa shø̀n we yalùng nø 13 tot taq, zømnaq svng mvnoqshìrì svng nø shatnò nø zømnaq ang mvshv́lpvra angmaq wur taq gø dv̀nggvng taq gø màshvgvpshìrì svng nø wv́n gø mvlonshì nvm gø mvlonshì wa kà svng vtá nò we kà íe. Zømnaq svng noqrì gø mø̀í nìnø ang mvshv́lpvra dvcaqshìrì svng gø Gvray shv̀mná høp lùng nø kø̀m gøm tuq daqe wa kà í we Gvray høpnøt nø vmuq lùng aqrà lùnge wa kà í shá dvzv́re. Nø vmuq nø tì vshú nø màshv́rshaq nø vmuq í nø gvzà rùké rá pà rvcì. Gvray shv̀mná høpnøt nø, wedøni angmaq mvdv̀mø vté vlishì dø tuq daqe wa shø̀nòe. We mvdv̀mø Roma danií Kristu rvcv́ngcèrì svng vrè yà ngà nø gvzá dvshà yà ngì we ínìgø nøt mvtènrì svng nø wedø, dvciq lvpat gønshaq zíò nø narshì dvzv́rlv́m í lung we nø mèpvng 11 ciq taq shø̀nò. Iwe yàyv́ng vgvm dvtu we kà nø wedø vrèò rvt shí svre nø lángshìrì svng gø Gvray shv̀mná høp daq we dvta nò we kà gø íe. Wekvt vrá angmaq svng nø shànshér we muqlàng dvzv́rrì nvng vyv̀ngcè mørdv̀ng gàn vshú we svmií dvshá dvki wàlv́m í lùnge. Wa shø̀nò we kà nø Luka kàru 12 tot 9 ciq taq vsvng mørdv̀ngø gø Yesu kaq màchà ngò gǿ kaq nø muqlàng dvzv́rrì mørdv̀ngø gø angí màchànglv́m í we dang shø̀n yà ngà kàdø tiqdvchá shø̀nò we kà íe. Wedø muqlàng dvzv́rrì mørdv̀ngø gø vsvngcè pè Yesu mørdv̀ngø màchà ngò rì svng nø kàngélv́m í we yàyv́ng, gàn svmi vshú we gàn vshú we svmi dvshá dvki wàlv́m í lùnge wa kà nø wedø kàngélv́m lùng svng wa we íe. Yalùng nø Sodom nvng Gomoraò wegùr høm mvrèngrì svng Gvray Gvsvng í kàngé yà ngà lùng í dv̀ng wa dvgáni zùpv̀ng dv̀ng rámø svmi múng svng dvjáò we dvciq lvpat dvshàlv́m í lung we svng tvnúò we kà íe. 11 ciq røng daq ngòe rá zømnaq nvng ang hang svng noqrì nvng ang bø̀ng mvshv́lpvra dvcaqshìrì angmaq svng dvshá paq høt dvkiò we mvyǿ nø dvciq lvpat mvrel larel taq kaq dødv̀ng wa ngànge. Angmaq kagǿí gø yv́ng yaqdø̀ng narshì mvlónò wa kà nø yalùng nø dvtan kàru yaciq taq shø̀n yà ngà kà nø Gvray Gvsvng kaq svng nø mvnoqshì vsvng svng koq noqshì. Dvgá bàdàrì gø Gvray svng mvnoqshì dø dvgá pv̀n svng noqshìrì nø vsvng svng noqshì we í rvt nø vsvng werì nø zømnaq svng noqò we í dv̀ng wae, vsvng svng noqò we í dv̀ng wae. Wervt nø werì svng nø dvciq lvpat svmì múng svng dvjálv́m í we kadvgvp ínìgø màmaq we svmì múng svng dvjálv́m í we dang yayv́ng dvshat we kà íe. Vkàng Yesuí gø Màkor kàru 9 tot 44 ciq taq svmì múng nø mvrà vl vsvng Gvray kaq mvkv́m vsvng rì svng Gvrayí dvjálv́m dá nò we svmì múng nø vtv́ngshaq dvshà we svmì múng íe. Shí mèyǿ nìgø mvshì we múng í we nø Marko kàru 9 tot 44 ciq taq bvløng gø mvshì, svmi gø màmaq mung íe wa svre lvshap shø̀n yà ngà. Werì svng nø dvgani Vkàng Yesu vrá tv́ng daq nø Gvrayí kà ngé daqò kvt nø svmi tìdø̀mø wedø shí mvyǿ nìgø mvshì dø vyv́ng yaqdø̀ng dvciq lvpat dvshá dvzv́rlv́m í we dang dvshatkà muqlàng dvzv́r, muqlàng dvzarì yadø shø̀n yà ngà kà íe. Vsvngrì shvngbe nø Gvray kaq muqlàng rvgaq pánpè tìwàng tìborrì kaq pánpè kaq svng mv̀ng noq ràe. Kàngélv́m rvtø̀ tuq ràí wa vgv́m dvtu kà shaqmè yvkiq nø dvkang bøà dø tiqdvchá yaciq taq gø muqlàng dvzv́r vshø̀m gø wa gøí muqlàng rvwè rám vkiq nø wedø dvshvng yà ngà kà íe. Wervt nø nøt vwv́ngshì vmø̄ wervt tø̀ taq nøt vwv́ngshìlv́m mvnoq mvkv́mshìrì shvngbe svng gaq gv́m dvtu kà muqlàng dvzv́r vshø̀m gøí tiq gǿ mèpvng tiq gǿí wedø dvkang yà ngà kà í we dvta nòe. Nvmchvng rìe. Akvt nø 12 ciq røng daq ngòe. Gvray dvkv́m kàrì nvng Yesu svng kv́m we kv́mnøt tvrà cv̀n cv̀n døngá mìrì rvcv́ngcèrì angmaq tø̀nzv́n nøt v́l rà we nø yalùng taq íe. Wakà nø muqlàng dvzv́r vshø̀m gǿí to vgv́m dvtu kà dvkang bøà lùng svng dvzv́r Yohaní paqrv́m dvshvt yà ngà kà íe. Yaciq taq muqlàng dvzv́r vshø̀m gǿ wa gǿí dvkang bǿà kà svng dvzv́r Yohaní dvshvt kà rá mò kà íe. Wenìlá taq kv́mnøt tvrà rvt Roma danií rvcv́ngcèrì kaq mvtø̀shí vrè yà ngà. Iwe shìhøq tø̄n jòrì svng nø Gvrayí nárshì dvzv́rlv́m iwe mèpvng ciq taq shø̀ nø dø tiqdvchá angmaq wedø zø̀mnaq svng mvnoq, zø̀mnaq svng noqlv́m shvná ngò. Mø̀í nø zø̀mnaq ang mvshv́l pvrá dvcaqshìlv́m shvná ngò. Rvt nø nøt tèn nø mø̀í nìnø svre nø lángshì vmrì svng lángshìlv́m rì svng mvlángshìlv́m dvzv́r Yohaní yayv́ng tø̀nzv́n nøt v́l rà we nø wedø vrè we vhøm vdu ra ke tø̀nzv́n nøt v́l rà we nø yalùng taq íe. Wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá mùnggàng taq Gvray kaq mvkv́m vsvng rìí vrè rá lùng svng tǿnshì jòrlv́m dvzv́r Yohaní wedø muqlàng dvzv́rí dvshat kà svng paq rá mò nø dvshat yà ngà kà íe nvmchvng rìe. Darì dvgvp Roma mung taq rvcv́ngcèrì svng nø dani svng noq dø shvná ngò. Dani svng mvnoqshìrì svng nø shvt yà ngà. Dvshá dvki angpv́npv̀n vrè yà ngà. Wedø ínìgø shì yv́ng høq tǿnshì ràe. Namaq tø̀n nøt zán nøt v̀llv́m nø yalùng íe wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá. Nøngmaq gø kv́mnøt tvrà taq vsvng í nà rè a nìnìgø tǿnshì ràe. Tǿnshìlv́m Yohaní gø dvshat yà ngì kà íe. Muqlàng dvzv́rí gø mvnoq mvkv́mshìrì svng Gvray tvrà yv́ng kèní kv́mnøt vnì nø mø̀í nìnø lángshìrì svng vgv́m dvtu kà muqlàng dvzv́r vshø̀m gǿí gø dvkang yà ngà dø tiqdvchá dvzv́r Yohaní gø dvshat kà yayv́ng rv́m yà ngà kà íe. Akvt nø 13 ciq røng daq ngòe. Wekvt nø muqlàng kèní shaq tiq lùngí akvt kèní kukaq vkàngpè vdùng shìrìí nø ìshøt ìgv̀n lo nòe. Wa nà ruò èvl daq ngà we ngàí tá ngòe. Shànshér pvlacèí gø íe angmaqí waò bv̀nlì rìí nø angmaq mèpvng cà nò we í rvt nø angmaq dvzaqshì bǿì tvrà rì taqkèní angmaqí narshì laq lo nò wàe wa shø̀ nø yakà nø ya 13 ciq taq shø̀ nò we kà nø vkàng Yesu í dvzv́r Yohan svng vl yà ngà kà íe, vkàng Yesu shø̀n we kà íe, muqlàng kèní shaq tiq lùng gǿng daqì we í akvt kèní kukaq vkàngpè vdùng shìrì í nø ìshøt ìgv̀n lo nòe wa nà ruò wa nø Vkàng Yesuí dvzv́r Yohan svng vl yà ngà kà íe. Wekvt rá paqrv́m shànshér pvlacèí gø íe, angmaqí wàò we bv̀nlìí nø angmaq mèpvng cà nò we í rvt nø angmaq dvzaqshì bǿí we tvrà taqkèní angmaqí narshì laq lónò wa kà nø íe. Angmaqí wà bǿà bv̀nlì rìí angmaq svng cà nò rvt nø wa kà nø angmaqí angmaq tǿnshì bǿí rì, angmaqí shvla we gvray nøt cà nò we bv̀nlì wà bǿà rì nø gvrayí angò kàrú buk taq mvsøngshaq í yá mì rvt nø angmaqí wàò bv̀nlì nø angmaq tuq yv́ng svng tuq we í rvt nø ya angmaqò bv̀nlìí angmaq svng cà nòe wa nø shø̀ nò we kà íe. Wekvt nø vrèò lùng tǿnshì nø angmaq lashì v́m nìgø wekvt nø muqlàng taq lvp tuq nø dvciq lvpat narshì lónlv́m í we dang yayv́ng ìshøt ìgv̀n vle wa shø̀ nòe. Ìshøt ìgv̀n wa kà nø shànshér Dvtan kàru taq shvngøt kvt shø̀ nò lùng taqkèní yaciq nø nvmbat vní kvt wa kvt ìshøt ìgv̀n kà Vkàng Yesu shø̀n yà ngà kà íe. Nvmvchvng rìe. Ìshøt ìgv̀n wa kà Dvtan kàru taq nvmlat kvt nø 1:13 ciq taq shø̀ nòe. Vní taq nø yaciq taq shø̀ nòe. Vshø̀m taq nø 16:15 ciq. Vbì taq nø 19:9 ciq. Pvngwà taq nø 20:6 ciq. Wekvt nø chuq nø 22:7 ciq nvng 14 ciq yan yaciq la taq ìshøt ìgv̀n vle wa kà Dvtan kàru taq wedø shvngøt kvt shø̀n yà ngà kà í we yaciq taq shø̀ nò lùng nø vní kvt wa kvt íe. Ìshøt ìgv̀n la lónòe wa kà nø nøtshø̀m we lónlv́m í we dvciq lvpat nøt dvshàlv́m màhǿmlv́m í we dang shø̀ nò kà í we ìshøt ìgv̀n vle wa nø wedø shø̀n yà ngà kà íe. Nvmvchvng rìe. Akvt kèní kukaq vkàngpè vdùngshì rìí nø ìshøt ìgv̀n lónòe wa kà svng mungkà svraí mvmé pv̀n pø̄ nø nvmlat lùng nø Yesuí chotchv́ng bv̀nlì wà bǿà yv́ng kèní yakaq kv́m vsvng rì kaq wàe wa pø̄ nòe. Vní pv̀n wa pv̀n nø kv́m vsvng rì nø shì ní kèní kukaq wa svng tvnù kà íe. Shì ní kèní kukaq svng nø nøtshø̀m we lónlv́m íá mì, narshì we lónlv́m íá mì lùng svng wàe wa shø̀ nòe. Vrá vshø̀m pv̀n wa pv̀n nø rvtø̀ shø̀nlv́m màvl dø vkàngpè vdùngshì rìí nø jø̀ngjǿng dvciq lvpat nøtshø̀m we lónlv́m í we dang svng tvnù kà íe wa yadø màbúng wa nø shø̀ nòe. Inìgø mvdø̀ng nø vsvng nø shì ní kèní nø dvciq lvpat shìlv́m svrǿnglv́m zàlv́m màvl múng svng tuq we í rvt nø mvdø̀ng nø vsvng kv́m vsvng rì shìv́m kvt nø weni kèní nø ang nø nøtshø̀m we lónlv́m íá mì lùng svng tvnù we kà mv̀ng í vdùe. Nvmvchvng rìe. Dèní nø Dvtan kàru 14 tot 6 ciq kèní 13 ciq mvshǿl wedø cv́nshàì lùng nø yayv́ng làngì nø rá mèpvng rá dvtotlv́m wàí shvngbe svng pà mvràe.